Malawi Today. 129 tikapita ndithu pa top 4 pamenepa achitatu awo ndi Dr. Joyce Hilda Banda amene apeza mavoti okwana 592 ndipo atupere muluzi apeza mavoti ndithu okwana 567 komano wayana zikuoneka kuti ukutadutsako ndithu kumeneku zikuoneka kuti tinadutsako ndithu komwe kucha ndekuti apa tikatere takwangula ndithu chikwawa. So tinapita kuchikwawa west, central west, pati pite kuchikwawa central west. Chikwawa central west. Chikwawa Central West. So, pali Chikwawa West nde Chikwawa Central West. Ndekuti ili ndi dera lomaliza ku Chikwawa kumeneko ndekuti kuli madera 5. Ili ndi dera 5 lomaliza. Ndeku Chikwawa Central West zikusonyeza kuti Mutharika akakamira ndithu kukhala pa top apa apeza mavoti okwana 25,019 zimene zikuyimira 91.1%. ndipo achiwiri awo ndi Dr. Lazarus Magafe Chakwera amene apeza ndithu mavoti okwana 1,009 zikuonekaso ngati chakatu ichi 1,009 ndipo pa top 4 tikapita pa top 4 makoneka ndithu motere amene akubwera pachitatu ndi Adalitso Kabambe amene apeza mavoti okwana 603 komanso atupere muluzi amene apeza mavoti okwana 326 nde umu ndi mmene zilili ndithu ku Chikwawa Central West kumbali ya atsogoleri a dziko nde kumeneku mwachidule tinene zokuti a Professor Peter Mutharika ndi amene akuonetsa kuti akutsogola ndi mavoti okwana 24,010 tipiteno kwa aphungu tsopano wayana tikapita kwa aphungu kumeneko akusogola ndi wa DPP a George Koma ndikupira kuti sindidziwa kuti amapanga pronounce bwanji Kioma amene wapeza mavoti 14,446 achiwiri pali independent candidate Samuel Ofesi mavoti 9,651 pachitatu pala Chimwemwe Lamba Alliance for Democracy Afford mavoti 1,788 pa number 4 pala Alexander Nguo IMCP mavoti 710 ndiye tikapitiliza ndithu kumeneko ku Chikwawa Central pawapezeka kuti screen bayatape panzathu a technical a Moses Moyo ITM party IUTM apeza mavoti 505 ndi Alfred Mtembenuzeni APP apeza mavoti 182 so tibwererenso kuyambirira kuja muonanso kuti ukuku amene wasogola ndi candidate wa DPP a George Kioma ndiye kuti so far kumeneku out of madera 5 a DPP ndi atatu out of madera 5 a DPP ndi atatu ndipo a independent ndi awiri so ndi mmene zikuchitikira komanso zimene zayendera ku Chikwawa West. For the first time wayana ku Chikwawa kuonako ndithu candidate wa AFOD Alliance for Democracy ndi ukapeza ndithu mavoti okwana 1,788 no zikuoneka ngati zachere ndodi koma chipani cha AFOD kumbukira chili pa mgwirizano ndi chipani cha DPP koma ana pasamwayi kuti kuma MP aliyense atha kuyimisa ma MP ake so chipani cha AFOD sichinayime malo ambiri mdziko muno ngocheperako because even DPP sikuti inayima ponse ayi sanayime 229 constituencies ayi but ma constituencies ambiribe amene iwo sanayime so we expect kuti
tionabe ndithu afford pena ndi pena. However zikumaoneka kuti iwowa sikuti akuchita bwino kwenikweni pa MP ngati afford, because so far I think ndi madera awiri okha national wide amene taona amene akuoneka ngati kuti awina. Chabwino zikatere ndiye kuti takwangula mboma limeneli la Chikwawa, both presidential and parliamentary and official. Nde apa wayana undilole kuti tipite ndithu boma lina tione kuti kodi kuboma kumeneko kwachitika zotani. Chikwawa ndinasankha ndine, so you can choose another district that we can go now. Ndisankhe district sindudziwa. Tipite no chigawo chapakati tisiti chigawo chapakati chigawo chapakati kangati ma district anawasana chite close. Is it kuti sana chite close kapena kufoya kuti mwina ifoti ni mala Congress party dominant day ka green. Tipite mwina ku Nchisi. Tipite ku Nchisi kumeneko tuone kuti zaenda kubwanji kanga tapita kumfuta kota. So let's get out of there. Tipite ku Nchisi kuti tuone kuti kumeneko ku Nchisi zaenda motani. Tatipangireni pa national go. There you go. Yeah, there we